Halo teman-teman, kembali lagi bersama saya Tony dari Seven. Hari ini kita akan unboxing Smart Door Lock 7 yang cam lock. Mari kita buka apa aja yang ada di dalam box pembelian. Mari kita buka ya teman-teman. Ada buku manual yang sudah versi berbahasa Indonesia teman-teman. Dan ini pola untuk sebagai panduan nanti buat lubang di pintu. Lalu ada QR kartu garansi. Ini bisa di-scan untuk mengetahui masa garansinya sampai kapan. Dan di belakang juga ada QR juga teman-teman, QR kejutan dari kami. Lalu kita buka. Tentunya ada unit depan dan belakang ya. Nah, ini unit depannya seperti ini. Ada fingerprintnya di sini. Nah, ini kameranya. Dan ini ada karetnya untuk nanti dipasang di pintu. Lalu ada yang bagian belakang seperti ini. Nah, ini buat tempat baterainya dari posisi belakang. Ini bisa ditarik seperti ini. Dan ada karet pelindungnya juga di belakang. Seperti ini teman-teman. Oke. Lalu ada mortisnya. Ini mortisnya. Dan ini pasang di sampingnya dekat kusen. Lalu ada skrup juga. Nah, ini ada baterainya ya yang sudah lithium. Nah, ini baterainya bisa dicas ya teman-teman. Kalau habis, ini ada kabelnya. Tinggal dipasang di sini, lubang ini dicas dengan charger, kepala charger yang buat handphone bisa juga. Lalu ada mortis. Nah, ini panjang. Ini bisa sesuai ketebalan pintu. Nanti pada saat pemasangan akan dipotong ya sesuai ketebalan pintu kita. Lalu ada dua buah anak kunci untuk kunci manual. Nah, ini ada pelengkapannya, ada as dan baut-bautnya. Lalu tentunya ada kartu MiFair 7 sebanyak 2 piece. Oke, demikian yang ada di paket box pembelian Smart Door Lock 7 tipe cam lock. Terima kasih teman-teman, nantikan video selanjutnya yaitu video pemasangan dan video setting. Terima kasih teman-teman. Oke teman-teman, kembali lagi dengan saya Tony. Kali ini kita akan melakukan pemasangan Smart Door Lock 7 yang tipe cam lock. Sebelumnya kita ambil dulu ini polanya. Nah, kita buat lubang seperti pola ya teman-teman ya. Ada 1, 2, 3, 4, 5 untuk bagian depannya seperti ini. Ya. Lalu sampingnya juga untuk lubang lock case atau mortisnya seperti ini. Dan belakangnya juga buat lubang seperti ini. Oke, nah setelah udah ada lubang seperti ini, nanti kita pemasangan pertama yaitu mortisnya dulu teman-teman. Mortis seperti ini. Nanti kalau sudah buat lubang mortisnya seperti ini, kita tinggal masukkan. Masukkan seperti ini. Nah, kalau sudah ini kita skrup nih, ada 4 lubang dengan skrup yang sudah ada di paket pembelian. Saya skrup dulu ya teman-teman. Oke, selanjutnya apabila telah terpasang keempat skrup ini, kita kencangkan.
Oke, sudah. Langkah selanjutnya adalah kita pasang silinder ini. Nah, silinder ini adalah panjang ya. Ini bisa kita potong sesuai ketebalan pintu. Dan ini saya sudah potong sesuai ketebalan pintu. Seperti ini pendek. Nah, kita pasang. Setelah masuk tengah, kita ambil baut yang panjang untuk masuk ke sini, tengah sini ya. Kalau sudah masuk ke lubangnya, tinggal kita kencangkan seperti ini. Nah, sudah. Nah, seperti ini yang sudah terpotong ya. Langkah selanjutnya adalah kita ambil bagian depan ya teman-teman. Ini bagian depan. Nah, ini dua baut ini kita pasang konektor yang kuning nih. Kuning. Nah, sudah seperti ini. Lalu kita masukkan ke bagian sisi depan nih, seperti ini. Masukkan, kita keluarkan kabelnya. Pastikan rapat ya teman-teman. Nah, keadaan rapat seperti ini. Oke, kita lalu ambil bagian belakangnya. Ini bisa dengan bantuan teman ya, untuk memegang bagian depannya, untuk menahan agar tidak terjatuh. Selanjutnya, ini bagian belakang. Nah, ini adalah membuat kunci manual nih. Kunci manual. Nah, kunci manual yang dari pabrik segini panjang ya. Nah, ini bisa dipotong sesuai ketebalan pintu. Yang ini sudah saya potong, yang hasilnya sepanjang ini. Oke, bisa dipotong. Nah, ini ada penjepitnya, jadi nanti tinggal masukin begini, kita tinggal putar buat ngegancingnya. Oke, saya masukkan dulu ya teman-teman. Oke, selanjutnya kalau sudah masuk seperti ini dan dikancing seperti ini, lalu kita masukkan per ya teman-teman. Ini ada per dipakai pembelian, kita masuk ke dalam sini. Nah, nanti ada asnya masuk ke mortis ini nih. Oke, mortis yang panjang ini ada di posisi bagian depan, jadi ini di bagian sisi dalam seperti ini teman-teman. Oke, saya masukkan dulu ya teman-teman, saya pasang ya. Oke, lalu kedua kabel ini kita pasangkan. Yang panjang ini ada di sisi dalam, dan satu lagi yang pendek ada sisi di sini. Nah, setelah terpasang seperti ini bisa kita tekuk ya teman-teman, masuk ke dalam kabel yang panjang ini. Kita tekuk ke dalam sela pintu, lalu kita pasang bagian belakang ke dalamnya. Ini harus ditahan ya dengan bantuan orang kedua teman-teman, untuk menahan bagian depannya agar tidak terjatuh. Lalu ini tegak lurus seperti ini ya. Ini juga tegak lurus sejajar untuk memastikan di sini tegak lurus silindernya nih. Lalu kita tinggal ngepasin semuanya pada saat sejajar, baru kita
tekan ya. Oke, apabila sudah rapat seperti ini teman-teman, udah masuk semua, kita buka penutup baterainya karena lubang bautnya ada di penutup, di balik penutup ini, seperti ini. Oke, di sini ya, mau di bawah kita baut ya teman-teman. Oke, setelah kedua baut ini sudah masuk, tinggal kita kencangkan seperti ini. Oke, kita tes. Nah, bisa manualnya. Oke. Nah, ini juga bisa putar. Oke, berarti sudah aman. Lalu tinggal kita pasang baterai. Nah, baterai posisi ini, pin ini ada di bawah. Kita masukkan. Untuk awal sebaiknya dicas dulu ya teman-teman, kurang lebih 6 jam ya. Oke, lalu kita tutup covernya seperti ini. Agak pelan-pelan untuk ngepasin, baru kita tekan ya teman-teman. Karena ini bisa merusak pin di sini nih. Kalau agak keras, kalau tidak pas. Oke, kalau sudah pas kita tinggal tekan. Oke, kalau sudah tertutup seperti ini, nah udah nyala. Kanan depannya kita bisa sentuh, sudah nyala. Oke. Nah ini sudah terpasang teman-teman. Yang depan dan belakangnya sudah terpasang seperti ini. Berarti ini sudah dipasang dengan sempurna. Oke, selanjutnya nantikan video settingnya teman-teman. Sebelumnya untuk pairing ke aplikasi, nanti download aplikasi Smart Life atau Tuyo Smart. Lakukan registrasi melalui email. Nanti kita akan selanjutnya video setting untuk Smart Door Lock 7 yang Camlock. Terima kasih teman-teman. Oke teman-teman, kembali lagi bersama saya dengan Tony. Kali ini kita akan melakukan setting Smart Door Lock 7 yang tipe Camlock. Untuk masuk menu, pin bawaan adalah 1 sampai 6. Kita sentuh sampai panelnya nyala. Apabila tampilan seperti ini, kita tinggal pencet cut. Ulang. Untuk memasuk menu adalah kita pencet bintang, pagar. Pertama kita lakukan dulu user setup, lalu admin setup. Kita tambahkan admin. Untuk pertama berarti admin 1 ya, kita tinggal pencet pagar. Admin bisa dengan finger, card, dan password. Kita pilih yang finger dulu, kita tekan 1. Tap sampai 5 kali ya teman-teman fingernya di sensor. Lalu kita bisa lanjutkan lagi untuk admin kedua, bisa dengan kartu atau pin. Saya mau daftar adminnya yaitu kartu. Ini berarti nomor urut 2. Kita pencet pagar. Kita pencet kartu. Kita tap kartunya. Kita tambahkan lagi admin yaitu pin. Lalu tekan pagar. Password adalah 3, kita tekan. Kita masukkan password yang kita inginkan untuk sebagai pin admin ya. Ulang 4 digit ya teman-teman. Oke. Untuk exit menu adalah kita tekan sampai keluar dengan bintang sampai menu
tampilan layar mati. Jadi yang kita sudah daftar yaitu pin finger, pin card untuk adminnya, admin card, admin finger, dan admin pin. Nah, kita untuk masuk menu yaitu sekarang dengan admin yang tadi kita sudah daftar dengan finger, card maupun pin. Untuk masuk menu bintang, pagar. Nah, kita harus masuk admin nih. Admin yaitu yang tadi kita daftarkan di pertama kali ya. Nah, selanjutnya kita mendaftarkan user, teman-teman. Nah, untuk normal user adalah untuk akses saja. Jadi dia tidak bisa masuk ke menu. Kita pencet 2. Lalu 1. Lalu pagar. Lalu kita tekan 1 untuk finger. Kita tap sebanyak 5 kali. Lalu kita bisa juga tambahkan user itu dengan card. Kita bisa tap cardnya di tengah-tengah. User dengan kartu telah terdaftar. Kita bisa tambahkan juga pin ya untuk usernya. Kita tekan 3. Kita pencet pin yang kita kendaki. Oke, selesai. Kita sudah bisa daftar. Untuk exit sampai bintang, sampai keluar menu, kita berarti sudah daftar admin dengan finger, admin dengan card, admin dengan pin, dan juga user dengan finger, user dengan card, dan user dengan pin. Nah, untuk selanjutnya untuk akses, apabila untuk masuk ke pintu, kita tinggal, ini kan posisi sudah lock ya, kita tinggal masukkan contoh user yang tadi kita daftar dengan finger. Nah, dia langsung unlock ya teman-teman, maupun dengan card juga. Ini card user. Nah, untuk menguncian double lock ini, dari depan kita bisa pencet tekan gambar gembok. Kita tekan. Nah, seperti ini. Untuk unlock ya kita bisa buka pakai finger, kartu ataupun pin yang sudah kita daftarkan, dan dia akan terbuka seperti ini. Nah, untuk yang bagian belakang ini adalah manual lock. Apabila di dalam kita ingin secure lock ya, ini manual nih. Jadi kita ingin kita akses dari luar tidak bisa masuk ya, kita tinggal putar aja sekali. Nah, ini akan keluar. Dari depan kita tidak bisa membuka secure lock ini. Nah, hanya bisa buka ini, dan ini nggak bisa. Ini harus dari dalam yang bisa buka. Ini namanya secure lock ya. Untuk nonaktifkannya tinggal kita putar sekali ke kiri ya berarti ya. Oke, seperti ini. Nah, untuk merubah misalnya ini antara kiri ke kanan, kita bisa masuk menu. Admin, pilih yang lock setup ya. Lalu dengan kode 8-nya 3 kali pagar. Nah, pilih yang nomor 1, direction reverse. Nah, untuk merubah kita tinggal pencet aja pagar. Nah, seperti itu. Nah, kalau kita sudah merubah itu, nah, dia malah terbalik. Harusnya dia kan lock, malah unlock gitu. Oke.
Nah, untuk baru balik lagi ya kita bisa masuk menu. Nah, bisa udah balik. Oke, teman-teman juga bisa mengaktifkan double lock ini menjadi auto. Caranya, kita masuk menu dulu. Lalu pilih nomor 2 ya, System Setup. Lalu nomor 2, Function Setup. Nah, ini kita pilih nomor 3 nih, Auto Lock. Nah, ini 0 berarti disable ya. Dia tidak auto lock. Itu minimal 5 detik ya. Kita bisa setting. Kalau sudah 5 detik, kita pencet aja pagar. Nah, ini oke. Kita exit menu. Nah, untuk mengaktifkannya kita harus unlock dulu sekali. Nah, lalu nanti 5 detik kemudian dia akan double lock. Nah, seperti itu. Jadi kita untuk double locknya kita tidak perlu pencet gambar gembok depan. Oke, selanjutnya kita akan ke menu setting ke aplikasi. Sebelumnya harus download dulu aplikasi Smart Life atau Tuya Smart, lakukan registrasi melalui email. Oke teman-teman, apabila sudah daftar dan login di aplikasi Smart Life, akan tampilannya seperti ini. Ada tampilan awalnya di Smart Life akan seperti ini. Sebelumnya kita harus masuk ke menu setting di Smart Lock-nya dulu. Kita masuk menu dengan bintang pagar, lalu admin ya. Kita pilih nomor 1, lalu nomor 3. Lalu kita pencet 1. Nah, ini waktunya hitungan mundur. Kita masuk ke aplikasi, kita pilih tambahkan pelangkat. Lalu sebelah kiri kita pilih menu yang kamera dan kunci. Kita scroll ke atas, pilih kunci yang dalam kurung WiFi. Masukkan password WiFi di rumah teman-teman. Lalu kita pencet confirm the indicator is blinking rapidly. Pilih yang easy mode teman-teman. Kita tunggu sampai proses pairingnya selesai. Oke. Kita tinggal pencet tambahkan. Nah, ini bisa dirubah namanya sesuai keinginan teman-teman ya. Kita klik selesai. Oke, berikut adalah tampilan di layar awal ya, yang sudah terkoneksi ke aplikasi. Nah, untuk request unlock, teman-teman bisa pencet logo bell ya teman-teman. Nah, seperti ini. Nanti akan ada notif di aplikasi untuk request unlock ya. Seperti ini tampilannya. Kita langsung klik agree. Oke, seperti itu teman-teman. Oke, teman-teman juga bisa buat password sementara untuk unlock Smart Door Lock 7 ini. Kita klik aja temporary password. Lalu kita klik tambahkan. Nah, kita isi 7 digit PIN yang kita kehendaki. Lalu kita isi nama. Lalu kita isi berlaku
passwordnya sampai kapan. Ini juga bisa di repeat ya teman-teman, jangan lupa di save. Nah, kita tes password yang kita buat nih ya teman-teman. Oke, berhasil untuk unlock, dan kita lihat bisa di refresh, dan ini sudah dipakai, berarti passwordnya sudah berlaku. Oke, dan ini bisa dilihat juga unlocknya, refreshnya, ada locknya ini. Oke, demikian yang bisa digunakan di aplikasi Smart Life atau Tuya. Oke, teman-teman juga bisa gunakan dua anak kunci manual ini untuk keadaan darurat. Dan ini sebenarnya di bawah juga ada port USB ya teman-teman di sini untuk pakai power bank apabila baterainya habis. Dan untuk buka kunci manualnya kita bisa tekan aja di sini. Tekan ke atas. Seperti ini. Nah, ini ada magnetnya ya. Kita tinggal buka kunci manualnya, kita masukkan sampai mentok ya teman-teman. Nah, kita masukkan sampai mentok, sepertinya bisa sampai diputar ya. Kita tinggal putar. Oke, seperti ini penggunaan kunci manualnya. Kalau sudah, kita bisa dicabut aja dan tutup kembali seperti ini. Nah, oke, demikian rangkaian video unboxing, pemasangan dan setting untuk Safen Smart Door Lock Camlock. Nantikan video kami selanjutnya. Jangan lupa like, comment, dan subscribe YouTube Safen. Terima kasih teman-teman. Sampai jumpa. Safen.